Иахьа адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахыбраҿы иӡырган аҭоурыхтә ҭынха «Аԥеиԥш азы» апроект актәи аҿатә хаҳә захьӡу афильм. Ашықәс ԥхьаӡара ҟалаанӡа 600-тәи зқьышықәсазы Аԥсны аҿатә хаҳә аамҭа шьақәгылеит. Аҭоурых аҿы уи неолит ҳәа иашьҭоуп. Ари ажәа аҭҵаарадырра иалазгалаз Британиатәи аҵарауаҩ, антрополог, археолог Џьон Леббак иоуп. Апроект автор аҭоурыхҭҵааҩ Џьамбул Инџьгьеи гәҭакы анагӡараҿы ацхыраара изҭаз Жәларбжьаратәи аԥсуа-абазатә конгресс, уи алахәыла Изольда Ҳагԥҳа аӡыргара иазкыз аиԥылара аартуа иааркьаҿны иеизаз апроект хықәкы хадеи, иара убасгьы аԥсуа-абазатә конгресс ахаҵгылара зыҟанаҵаз атәы иааркьаҿны дрылацәажәеит. Иара апроект анҳабжьеига, даарагьы ҳаргьы иаҳгәаԥхеит ара Аҟәа иҟоу аофис аҟны, насгьы иреиҳаӡоу адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс, иреиҳаӡоу ахеилак-ахантәаҩы Муса Егзақьиа ианиабжьаҳга, иаразнакала адгылара аиҭеит, избанзар, ианакәзаалакгьы аԥсуа-абаза конгресс адгылара рырҭоит акультуратә, нас аҭоурыхтә ҭынха аиқәырхара азыҳәан апроектқәа. Ари апроект иахьӡуп аҭоурыхтә ҭынха «Аԥеиԥш азыҳәан», ари иаанагоит иахьатәи аамҭа иашьашәало абри авидео нҵамҭақәа, еиҵагылоу аҿар рызнагара азыҳәан ирмарианы, ирԥшӡаны. Апроект автор иусураҿы ацхыраара изҭаз иҭабуп ҳәа раҳәо, иара ицәажәараҿы дазааҭгылеит иусурақәа шымҩаԥысуаз атәы. Хықәкыс ишьҭаҳхыз ҳҭоурых, иара Кистрик схаҭа исымбаӡацызт аҭыԥ ахьыҟаз, уи зыбзоурахаз Алик Николаи-иԥа иоуп, ҳаиццеит, аҭыԥ ҭаҳхит. Иаҳдыруеит Аԥсны ахи аҵыхәеи абаҟақәа зқьышықәсақәа ирықәлоу ирацәаны иҳамоуп, аха иҟоуп иҳамбацгьы ҳаблақәа рыла. Ҭоурых ҳнапала акуп, аха аҿар ҳзоуп изысҳәо, иҳамбацгьы даараӡа ирацәоуп. Апроект хықәкыс иамоу абри Аԥсны мацара аҩныҵҟа инхо ҳуааԥсыра рыдагьы, аҳәаанырцә инхо аԥсшәа здыруа ҳашьцәа абазақәа, аԥсуаа, убарҭгьы апортал иҭалоит, арҭ афильмқәа иахәаԥшып, ирбап. Иара убасгьы урысшәала атитрқәа рыцҵара ҳгәы иҭоуп, избанзар, рыцҳарас иҟалаз аԥсшәа зегьы ирыздырам, ирзеилкаауам, аха авизуализациа ҟаланы атитрқәа анацлалак, аԥсшәа ззымдыруагьы уигьы макьана ҳәап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аԥхьаҟа инеизакны иҭыжьхоит 30 фильм. Урҭ зегьы 10-17 минуҭ ирҭагӡахоит, адокументалтә фильм жанр иазхьаԥшуп. Апалеолит аамҭа инаркны 1665 шықәсанӡа иазԥхьагәаҭоуп. Урҭ зегьы лабаралатәи, иара убас документалтә фактқәа рыла ишьақәырӷәӷәаны аус адулахоит. Апроект иадгалоуп аексперттә хеилак, урҭ зегьы иахьатәи аӡыргараҿы ргәаанагарақәа рҳәартә аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Џьамбул, нас уара хаҭала, нас аԥсуа-абаза конгресс аиҳабыроума, алахәылацәа роума, уигьы аҟаҵара закәи, 15 минуҭк аҭыхра акыр аҭахума ҳәа аӡәыр игәы иаанагозар, уи баша шәхы шәжьоит, уи даараӡа ус цәгьоуп, ус убарҭ иҟалаӡом. Насгьы уанахәаԥшуа, иаҳа ухаҿы иаанхоит, угәаҿы иаанхоит, Аԥсны закәу удыруеит уи, нас раԥхьатәи ицо афильмқәа роуп, нас иаҳа игәыҭшьааго моментқәакгьы ҟалозар акәхап, нас аибашьроума, амҳаџьырроума, егьиума, уигьы, аха уи зегь ҳамдырыр, ҳҭоурых ҳазымдырыр, ԥхьаҟагьы ҳацаӡом. Уаӡәы ижәлоуп Костомаров. Убри иҳәон, аҭоурых иаҿагылоз, аҭоурых иара иҿагылоуп. Убри аҟынтә Џьамбул ифильм даналагозгьы иҳәеит, аҭоурых пату ақәымҵар, ԥхьаҟатәи реиԥш уоуӡом. Уи зегь зысҳәо, шәара, видимо, аҭоурых иадҳәалоу шәоуп зегь итәоу, уи еилышәкаауа. Аха аҭоурых ашәҟәы уаԥхьан, нас уаншьаҭа шәҭоуп, шәызегьы ижәбозар акәхап, шәҟәы уаԥхьан иануарҳәо, Уажәы ани ирҳәо клиповое мышление ҳәа ирҳәо, са исҳәар сҭахӡам ҳзы, ҳҿар рзы, аха ус баша инузеиҭ иҳәо аҵкьыс, абас напыла икны, амузеиаҿы иахықәу, нас иара хырԥшааз дцаны дгылан иануеиҳәо, абас иаҳа агәынкыларазы еиӷьзар ҟалоит. Сара ус исыԥхьаӡоит, иаҳа еиӷьуп. Арҭ афильмқәа роума, Џьамбул уаанӡа иҟашәҵаз аусқәа роума, аҭоурых, ҳҭоурых аӡыргараз даара аџьабаа ӷәӷәаны ицуп. Ҭоурых дыртәуп ҳҳәоит, аха аҭоурых ӡырумгар иуздырӡом. Актәи афильм аӡыргара иалахәыз ирбаратәы аҭагылазаашьа рыман 2000 шықәса зхыҵуа Кистрик адгьыл аҭыԥ аҿы имҩаԥгаз аҭыхрақәа. Урҭ аҭыхрақәа ҷыдала ирылахәыз аҭоурыхҭҵааҩ, апроект аексперт Алик Габелиа еиҭаиҳәеит уаҟа аусурақәа шымҩаԥысуаз. Иара убасгьы дырзааҭгылеит афильм аиҿкаашьеи уи автор дшазнеиз ртәы. Убри Кистрик ҳәа зҿу 2000 шықәса хыҵуеит. Адгьыл дгьылуп, аха адгьыл уаназымнеи, ианҭумҵа, ишдгьылу иаанхоит. Џьамбул ишиҳәаз еиԥш, аҿатәхаҳәа аепоха иаҵанакуа абаҟақәа рацәоуп Аԥсны зехьынџьара ҳахьзымнеиз ауп. Даара ихьааигон Апианча ҳәа иахьашьҭоу ҭыхаҿы убра ҳахьзымцаз. Аха уи, аха са излазбо ала, Џьамбул инициативала, Џьамбул ҳаԥхьаҟагьы уахь ҳцартә еиԥш аҭагылазаашьа иаԥиҵап ҳәа сгәы иаанагоит ихаҭала. Аӡыргара зҽалазырхәыз астудентцәа акыр аинтерес рызцәырнагеит изхәаԥшыз аҭоурыхтә фильм. Уи инамаданы автор иахь ирызцәырҵыз азҵаарақәа иреиуоуп иазԥхьагәаҭоу афильмқәа рҩызцәеи дареи ирбар ахьрылшо. Урҭ рызҵаарақәа гәахәарыла аҭак ҟаиҵон апроект автор. Аҭоурыхтә фильмқәа рцикл аинтерес зцәырҵуа ибар илшоит Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс асаит аҿы. Фаина Матуаԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза канал азы.